je dois me débarrasser, et je m'habille presque aussi vite. Je ne sais pas pourquoi je me dépêche autant, ni ce que je redoute de découvrir en... Mon cœur affolé se calme quand je trouve Grace pile à l'endroit où je l'ai laissée. Et là, je finis par m'avouer la vérité. Si je ne voulais pas la quitter du regard un seul instant, c'est parce que j'ai peur qu'elle se rende compte de l'erreur qu'elle a commise en me choisissant. N'est-ce pas un peu irrationnel, étant donné qu'elle m'aime, elle me l'a dit, et qu'elle m'a choisi malgré la situation, parfaitement consciente du fardeau que représentent mes pouvoirs? Si, carrément. Est-ce que ce constat me rassure? Pas du tout. C'est ce pouvoir-là qu'elle a sur moi, et qu'elle aura toujours. Des nouvelles de Flint? Je demande, en prenant une bouteille d'eau dans le frigo pour la lui apporter. Elle secoue la tête. Je lui tends la bouteille. Comme elle ne la prend pas, je contourne le canapé pour m'asseoir à son côté, et la pose sur la table basse. Alors elle se détourne du feu et, tout en me transperçant d'un regard meurtri, elle murmure « Je t'aime ». Mon cœur se remet à tambouriner. Elle a l'air si sérieuse, trop sérieuse, voire un peu désespérée. Je m'en remets donc à ce que je fais toujours pour l'arracher à ses pensées. Je la taquine, cette fois avec notre réplique de film préféré. Je sais. Quand un petit sourire éclaire l'ombre de ses yeux, je sais que j'ai visé juste. Je la tire sur mes genoux et je savoure le contact de son corps contre le mien. Les yeux baissés, je promène le doigt sur l'anneau de serment que je lui ai offert. Je me remémore le vœu que j'ai fait ce jour-là, la conviction fébrile dans ma voix quand j'ai prononcé ces mots fatidiques et mon cœur se serre. « Au fait, » dit-elle en ramenant mon regard sur elle, « tu as promis que si je devinais ton serment, tu me le dirais. Bon, je crois que j'ai trouvé. » Je lève un sourcil. « Ah ouais ?» Elle opine. « Tu vas m'apporter le petit-déj au lit jusqu'à la fin de mes jours. » Je ricane. « C'est peu probable. T'es insupportable le matin. » Un sourire, le premier depuis une éternité, éclaire son visage. « Eh, c'est pas faux. » Elle éclate de rire à sa propre réplique, et je ne peux pas m'empêcher de me joindre à elle. Ça fait un bien fou de la voir rire à nouveau. « Attends, je sais, » poursuit-elle en faisant mine de réfléchir à d'autres possibilités. « Tu vas me laisser gagner chaque fois qu'on se dispute ?» Cette suggestion ridicule m'arrache un autre gloussement. Elle adore se chamailler avec moi. La dernière chose au monde dont elle aurait envie, c'est que je m'aplatisse devant elle. « Dans tes rêves ?» Elle se fige, les yeux fixés sur moi. « Tu vas cracher le morceau, oui ?» Elle n'est pas prête à entendre ce que je lui ai promis avant même de savoir que ses sentiments étaient réciproques. Alors, à la place, je choisis de la charrier. « Ah non, ce serait moins marrant. » Elle fait semblant de me boxer l'épaule. « Un jour, je vais réussir à te tirer les vers du nez. » De sa main douce, elle caresse ma barbe de 3 jours, soudain redevenue sérieuse. « J'ai l'éternité pour deviner, mon promis. » Ces quelques mots suffisent à me mettre dans tous mes états. « Je t'aime », je murmure en me penchant pour frôler ses lèvres des miennes. Une fois, puis 2. Mais ça ne lui suffit pas. Saisissant ma tête à 2 mains, les paupières battantes, elle exige tout de moi. Mon souffle, mon cœur, et même mon âme. Quand on s'arrête hors d'haleine, je recule en plongeant mon regard dans le sien. Je pourrais me perdre pour l'éternité dans la chaleur de ses yeux marrons. « Je t'aime », je répète. Et cette fois, c'est son tour de me taquiner avec ma réplique. « Je sais. Toi et ta grande gueule, vous finirez par avoir ma peau. » Je suis sûr, avant de me remettre à l'embrasser, tandis que des images de moi en train de la porter jusqu'à mon lit dansent devant mes yeux. Elle se raidit, et je comprends que ma remarque innocente sur la mort nous rappelle à tous les deux, tout ce que nous avons perdu et ce que nous pourrions perdre encore. Mon cœur trébuche quand je vois ses yeux remplis de larmes. Je chuchote. « Je suis désolé. » Elle secoue la tête imperceptiblement comme pour dire « Te flagelle pas pour si peu. » Mais c'est trop tard. Alors elle se mord la lèvre et son menton tremble un peu, tandis qu'elle s'efforce de contenir la douleur qu'elle ressent. Pourquoi est-ce qu'il faut toujours que je parle sans réfléchir? J'ai envie de me coller des baffes. « Ça va aller », je lui dis, alors que tout en moi se liquéfie.